Ma arvan, et vabadus on vaba tahe teha seda, mida sa soovid. Vabadus on võimalus ise mõelda, teha asju, võimalus, kui sind ei piirata. Et üldsegi sulle näidatakse, mis toimub ka ülejäänud maailmas. Sa tunned ennast nagu mõnusalt ja pehmelt, et sa ei pea midagi tegema, et ei ole vanglas ka kuskil. Ma natuke juba tahaksin koolist vabaks saada. Käiksin kogu aeg ujumas ja jookseksin põllu peal ringi. Me soovime, et lavastust vabadusest ja vaba olemisest näeksid väga paljud lapsed.